konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ay pangaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Shorts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Madirusing, igalain daw adi nga papirmahan kan kuan Mr. Bakulkul adi nga kuan papel nga para hit retirement name pari pluro. Kay kumpleto na adi galain la kay makatukaman. Oo, sige Madi Kunching, akot bahala. Ay kabaraka kay makakubra nga ni pari pluro. Tatagan dalawat ng pahalipay. Upaya naman nga, babaratuhan mo ako ha, payala. Oo, ari nga siya, kalauyan. A few moments later. Mapay nga aga, sir. Sir, ading yung papaalayon ha akon ni kuan ni Floro Patrimonio, gimpalayon ha ak, para tiya ka ng retirement. Iyon ta papapirmahan na imo. Wari makakani kay, wari bantay ha ira balay. Ano nat nga pirmahan ito? Hindi kikitaan ko? Sig nga derkin te pirma kay kulang hilitra itak ngaran. Guli. Malalakton. Kapite kadto. A few moments later. Madi Kunching agi daw, wari permahini kuan. Mr. Bakulkul and papel. Kay kulang daw kuno litra dito iya ngaran. Linakat ka nga ni, kahuman pagkita, ang butong kumayat nga mapaog ito. Ni mapaog hiya? Ang gutiya, bas may napapirmaha iya. Magagod yang buyod. Salit at iyang ipon dito trupong. Magabagi yang isda. Lalabayan ko lihat kuan. Pasipayer. Kakatuon ko ya, kakatuon. A few moments later. Maupay nga aga, sir. Maupay. Uli nga dan nga mapaog ini. Binabati. Maupay, sir. Nabati ka? Oh, ano nalawat ko no? Sir, mapakian nagadla ako. Kay ankan pluro kuan. Para retirement nga mga papil, waraman mo kapirmahi. Waraman mo pirmahi. Kay ano? Signal ka naman ada ni Rosing nga kulang yung litranak ngaran. Paotro. Kay ano, sir? Nakakawalang mapagpirma kung kulang yung usa nga litrat imo ngaran. Kay pwede matbutangan. May karadtuon. Sigurado kang may karadtuon ka? Sige natin pag niya ni Rosing. Baka yung lisang. Pirma. Baala, labahan tayo kahit kuan, toothbrush. Huwag ka malungot. Kaya pipirmahan ko na lang ito. Huwag ka, pipirma ka lang nga. Hindi mo patin paati. Ipaparuan tos mo pa ako. Paya, di kaya